Ҫӗнӗ Шупашкарта Юраково микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ку ахаль ача пахчи ҫеҫ мар, ҫӗнӗ ҫуртра аталану центрӗ те вырнаҫнӑ. Строительсем ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӑ-и? Ачасем валли садикре условисем ҫителӗклӗ-и? Шкул умӗнхи ҫӗнӗ вӗренӳ учрежденине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хакларӗ. Ҫӗнӗ кермен пӗчӗкскерсене йышӑнма хатӗр. Чӗкеҫ ят панӑскер пепкесемшӗн вӑл юмах тӗнчи пек илӗртӳллӗ. Ҫутӑ та таса стенасене мультфильмри ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ. Пӗчӗк сӗтелсемпе пукансем вара теттесене аса илтереҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ ачасен йӑл кулли вара уява илем кӳчӗ, хӑйне евӗр ӑшӑ парнелерӗ. Ачасем пӗр-пӗринпе туслашса ҫӗнӗ теттесемпе паллашма та ӗлкӗрнӗ. Халӗ пепкесем пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ. Аслисем вара ача пахчи шӑпӑрлансемшӗн иккӗмӗш кил пулса тӑрасса чунтан шанаҫҫӗ. Чӑнах та паянхи ачасем вӗренесшӗн, пултаруллӑ пуласшӑн, ӗҫлеме хӑйсен пурнӑҫӗнче вӗренесшӗн. Ҫавӑнпа та эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн ашшӗ-амӑшӗсене, тӗрӗс-тӗкел ачисене ҫавӑн пек ҫитӗнтернӗшӗн. Шанса тӑратӑп, малашне, малашнехи пурнӑҫра ҫак ачасем ҫитӗнсе патшалӑха, обществӑна кирлӗ ҫынсем пуласса, ашшӗ-амӑшӗсем ҫак ачасем кам ҫак садике ҫӳрет, ытти ачасем ачасенчен только савӑнӑҫ пулать тесе пурӑнан пурнӑҫра. Ҫак капмар та илемлӗ ача садне пурӗ 180 ытла ача ҫӳрӗ. Ӑна хута яма 100 миллиона яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Чӗкеҫ ача садӗнче пӗчӗкскерсене аталанма мӗн пур май туса панӑ. Техника тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, ӗҫлеме хатӗр, мӗн пур ҫӗнӗлӗхе ӑша хывас кӑмӑллӑ ҫамрӑк специалистсем те ҫителӗклӗ. Ача пахчи уҫӑлсан утмӑла яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленине те палӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков.